Эрзянь кель, Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь, комсьнилееце урокось. Существительноесь азорксчинь полавтнемасо. Номинатив. Вейкень числасо. Монь кудом, мезем, тонь кудот, мезеть, сонзэ кудозо, мезезэ, минек кудонок, мезенок, тынк кудонк, мезенк, сынст кудост, мезест. Ламонь числасо. Монь кудон, мезень, тонь кудот, мезеть, сонзэ кудонзо, мезензэ, минек кудонок, мезенок, тынк кудонк, мезенк, сынст кудост, мезест. Невтемга, кудом, ней мон эрян велесэ, ули кудом, ним, эйкакшом. Кудон, кудон покшт ды сэрейть, эйкакшон мазыйть. Сазорот, тонь ули сазорот? Да, ули. А тонь зяро сазорот? Кавто. Цёразо. Тейтеренть цёразо тонавтни школасо. Ажиянзо. Кияк эзь сода, кона пелев пурдасынзе алясь ажиянзо. Лишменек, лишменек виев, лишменек чинь перть ульнесть паксясо. Кисканк, кисканк веть пек уш онгсь. Тынк зяро кисканк? Колмо. Велест. Велест ашти пандо прясо. Велест эрзятнень лейтнень чирева. Сельмест. Аватне виздемадонть якстерьгадсть, сельмест нолдызь кияксов. Эрямонок. А мезть авардемс, эрямонок вадря. Кургот. Якшамось кургот а автеви, лепият. Скалом. Секень ансяк атясь ваны, кода бу скалом саламс. Азоронзо. Кискась варштась азоронзо сельмс. Существительноесь номинативсэ. Улема. Монь ули вечкевикс мастором. Роднят-раськеть. Марянь авазо сась миненек чокшне ланга. Рунгонь пелькст. Кедеть-пильгеть таймазкадост. Покшолма. Эрьванть ули сэрезэ ды сталмозо. Ёжомарямо. Эйкакштнень кенярксост течи покш. Вастомазо.